Kunyanisiwe bethuna xa kuthiwa into yababini ayingenwa. Molweni, ndanamkela kuMaMgobhozi TV. So ke uMayeni Mseleku besimbona on Sunday, yes it was on Sunday, ebuya ke eDrakensberg kunye nee-friends zabo xa babe bezikhuphile ke kumnandi bonwabile, so wathi go live ke while besendleleni. And then ke ezinye izinto bethetha ngazo phaa, khona nenye i-follow-up video yenza emveni kwale ndithetha ke ngenye into malunga noAmahle. And then kule ivideo ke okwenyenzileyo ebedifenda umyeni wakhe utata uMusa Mseleku. So ningambona uMayeni kuthando nesithembu, nimbone esilo notata uMusa Mseleku, abantu besithi disrespectful and so on and so forth, and anoba bamthanda umyeni wabo sebehleli imali. Kuyathandanwa bethunani phaa, ewe zikhona i-fights, zikhona i-differences, kodwa kuyathandanwa. Anyways, lo mntu ke bethunani ebesithi uMayeni makashiye utata uMusa Mseleku abe kunye naye, phofu uthe makashiye esasidenge singumyeni wakhe abe kunye naye. So nanku ke uMayeni nee-friends zakhe bephendula lo mntu. Oh no, are you calling my husband an idiot? Oh no, shame bandla, hayi awukwazi ukwenza njalo. Mhlawumbe funa ke sicabange ukuthi who is an idiot between you and me, because you can't just say that. Tshwela hambe, tshwela masipho. How can you say your name? I must leave that idiot, my husband. No. I think the one who is an idiot, yes, siyapambana sonja lonto umuntu wami. Injalo ke sisi, uyitsho kanjani loo nto leyo kumntu wam? Utsho uMayeni ekugqibeleni ngumyeni wakhe and ekugqibeleni usekunye nayo. Yiloo nto ke funeka sithethe njengento esiyiboniswa ngabo eTV-ni, singabe sizifaka kakhulu sithi hayi mshiye, hayi mani sisibhanqa esi, hayi wara yeyi sana ngumyeni wakhe umntu lowana. So nimvile ke sana uMayeni nee-friends zakhe bathi yo fucking ish. Yo kuthiwa you are at a loss. Anyways, bebonakala onwabile kakhulu ke bethunani uShibase, and wathi yo bebonwabile nee-friends zakhe, ude watsha nelizwi because they were having so much fun. Watsho esitsho ke ba yena i-friends zakhe ayingoma 2K ngabantu noko abaqolileyo, nyhani ke wasibonisa ngoosisi noko abasele bebadala. Siyavuya ke bethunani ubona uMayeni onwabile because ke she shared on uthando nesithembu ba bekhe wangumntu one-stress, behamba ne-therapy wara. So sivuya umbona ke right onwabile. uMaMgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Khanikhe ke nakuba nicinga ntoni ngoShibase standing up for umthombeni wakhe. Bye.